Yağmur kazandı. Yağmur kazandı. 8-7. Ben bir şey söyleyebilir miyim? Taktik ediyorlar. Hakan oradan yaptığı zaman ona göre yönlendiriyorlar, haberiniz var. Yapıyor. O da ben kendim duyduğum için söylüyorum. Adem hadi Adem. Haydi Adem haydi. 8-7 o. 9-7 ama Adem yazıyorsun. Yağmur helal olsun. Çok iyi. Çok önemli sayıydı bu yani. Oyunda kaldı. Yeni fikstür. Yok, bir sayı daha var. Kim oynamadı? Hadi. Haydi mi? Yaptın mı? Duydun mu? Evet duydum abi. Tamam. Yaptıysa tamam. Oradan Değiştiğini nereden anladın? ha? Öksürünce yağmur. Ya Hakan bu abi. Aynen bak ne yaptı biliyor musun? Birden değiştirdi yönünü, arkana geçti seni. Yaptı. Muhtemelen o ona demiştir ki ben sana yaptım o zaman şu taraftan gel falan demiştir. Tabii yapmış mı yapmamış mı bilmiyorum da öyle cinlikleri var. Bilmiyorum, ben sadece duyduğum şeyi söylüyorum. Yani gözüm kapalı sonuçta. Dans ediyorlar. Senin taktik verip vermediğine bakmayın. Baksana ya, bir şey yok ki, tertemiz. Bir şey yok. Şöyle bir durum oluyor. Şimdi gelip Ümit abi bana demiş, hayır ama şimdi Ümit abi gelip bana demiş olsa ki Merve sağa geçmen gerektiği zaman öyle yaptığın zaman değiştir. Tabii canım, ya da şöyle yapsam. Doğru. Şunu yapsam bile yeter. Evet, ünlü takımının itirazı oldu. Hakan'ın taktik verdiğini iddia etti ünlüler. Öksürerek. Kamera kayıtlarına baktık. Hakan öksürerek taktik vermiş. Galibiyet ünlülerin. Hakan oyundan ihraç. Oyunda oynamayacaksın. Bu oyunda oynamıyorsun. Ünlüler 9, gönüller 6. Ne yapmış peki abi? Öksürüyorsun, taktik Hani ne veriyorsun. yapmış peki? Bir şey yapmış Sen mı ya? öksürünce saldırmış. Ben öksünce mi saldırdım? Neyse ya, fark etmez. Taktik yaptığınız belli.